sellel hooajal PAF Eesti Läti ühisliigas mänginud on ja Eurocupis samuti ollakse oma grupis neljandal kohal. Jõuab ilusti ja ise ei kuku ja sai Palmini käest palli kätte Rastevtšek. Kasik läheb kaugele kolmesele ja kukub sisse. Seitse Promete juhtimas. Sõeti jõuab ka kohale Marisevitsile. Jõlgub veel tänase võistkondade peatreenerid, kui Petsi Tarva peatreener Vaido Rego, abitreener Mihkel Kurg. Mured on nüüdseks lahendatud, kui Andri Palvin ei saa korvi alt mitte korda proovides sisse. Ja võibolla see on selline soov mõtlemine kohaliku klubi fännina, nii et vaatame. Aga Rastevtšek parandab vea. Sekundit, et Tarvas juhtimas, aga vaatame, mis see mäng toob. Rastevtšek kolmene ja läheb sisse. Tundus ka siit vaadates, et see Klaassen, mitte Klaassen, aga Stevens viimane mees seal oli. Ja Lipasaar ei kuku ja Tarvas saab laua. Ja Rastevtšek siis lauas. Kas see loetakse ära ka või mitte? Loodame, et loetakse. Oleks Tarval neid punkte hädasti vaja. Ja läheb, aga Promete ei õnneks ka ei suuda praegu tabada kaugelt ja Tarvas lauas. Ja Lipasaar lõpetab võistkondas, ta saab olla selline backup point guard, siis siin ta peab olema A ja O ja ilus. Kas pakuvad jälle siin ilusat efektset lahendust ja pakuvadki! Joone, Lipasaar, Rastevtšek. Ja Rastevtšek keskpositsiooni vise sees. Marisevits nüüd rünnak seisab Tarval, kui kaks mängijat seal omavahel ainult teevad ja hästi teevad praegu ja ei jõuagi siin seda algviisikut üles lugeda, kui Marisevits tapab. Pole suutnud ise Tarvasse skoori kasvatada. Rastevtšek. Lipasaar lõikab hästi ja sellel pool ajal Rastevtšek siis pole oma isikliku punkti arvet kasvatanud, aga Kalme, Rastevtšek. Tuleb kolmene ja esimese punktid teisel poolel. Marisevits ja Rastevtšeki koostee ei ole nii viljakas olnud kui esimesel, siis küll tehti palju kurja Prometeile. Aga praegult töötas.